Dakemung anga bio check ka·taiora, bia agana, check ka·ani ja·mano na·a baita bilsi ong·jok ine sing·a. Sing·ora anga bilsi 60 ine aganachim. 60 gapkuja, na·a 50 skuni naia. Aiao inmanjok anga ia Banggalkoba. 60 gapna amenga aro anga March-ona 60-ko agansoa, 60 gapsrangkuja ine naia. 50 skuna taria. Bilsi 50 skuni mingmal na·a, na·a maike ma·sia inora. Nang·ni mikron power-o anga uiaia inena ia Banggala. Amin antina taribabo ine anga on·atjok. Dakemung da·ode bilsi 60 gapna amengjok. Angni janggi tangbao, angni experience-rangko angade aganaigen. Angni bi·sa dal·ba mitingo angade gilja gija an·chengo dakgrikna ong·a. Panti dal·giparang, nai chiking chiking on·emung dakgrikata, amode aro nai chikingko on·dakgen inemungna. Pangnan Robibar attam attamode gilja gija dakgrikronga. Ja·manode giljaode sing·sognok sawa skia inemung. Gilja jokaode bajirangmung gilja igiparangko sing·ronga sawa sawa disturb ong·enga. Indake amode anga nai chikingko mandakronga. Indake mingna, jensalo gilja i·aha, gilja i·ora angade paisa dan chula on·arangko basakobade dongja. Indakemung dan chula manderang skangode indake golo ba·ra kaimungna dike gila. Inode bi·sarangko on·a skangde. Paisa dongjana kat cha·emungna dike rakki donata daka paisa donggijakon angade. Inode manderanga dan chula on·ajok ine naigeno. Jensalo uiaha inode dakjajok. Jensalo dal·kalbaha, 1973-rango anga class 4-ona iangaha. Class 4-ona iangosa chingade, that, this, these, those inggiparangko, this is a man, this is a girl, he is a girl, she is a girl, he is a boy inggiparangko man·ba. Uno chingna see on·aha, chingni madamara. Mai dake napna bi·na nanga, mai dake ong·katna bi·na nanga ine mane see on·aha. May I come in, sir or madam ine see on·aha. Angade iako memory ka·jok. Indakemungna skulo madam dongoba, master dongoba, may I come in, sir or madam ina dakronga. May I go, sir or madam ina dakronga. Or-ni meaning-koba uipaja dane angara. Indakemungna or-koba mingchapaiaha. Jensalo panti dal·ba kal·aha, uno election sepangaha, election sepango hai na·ba, chingming chik pa·kani ibo inemung rimangaha chingkoba. Angade vote on·na man·kuja, uno HPU inggipa dongachim, Hill People's Union inggipa, una chrikna rimanga chingko truck-ko salanga. Ino chrikjok HPU tangbangchina, HPU tangbangchina inemungna. Chinga sakgnide badine chrikska, HPU tangbrangchina, HPU tangbrangchina ine chrikskajok chingade. Tangbrang kansa chingade chrika. Indakenba, changsa BB Lyngdoh iba, BB Lyngdoh bude pajok, chingni songona ibao. Inoba manderang chrika dakjokma BB Lyngdoh tangbangchina, BB Lyngdoh tangbangchina inemungna, chrika dakjokma. Chingade badine chrikskajok, BB Lyngdoh no, tamlangchana, BB Lyngdoh, tamlangchana ine chinga, tamlangchanasa chinga, demand ka·skaha. Jensalo anga class 8 ong·mitingo skanggipa cinema nina angaro sakgni, inora ticket ra·na nanga, ticket-koba ra·e nikkujan first-gipa jokona, mande iara bang·a spek spek angaba, a·kolara, ticket counter a·kolara chona jokona, jene tene skatna man·jok. Ticket kinggni, ticket kinggni ine aganjok. Inon ticket palgipa, mai class ine sing·ajok. Class 8 ine aganjok ande. An·tang class kisa. Class 8 ine aganta. Hai sala, first ma, second ma, third ma, aganakona first division ine agankaha. First division-de ong·a dongja, iko sing·ongakone mura cinema hall-ode first class, second class, third class, gallery inggiparang donga jokona, uni pakuda unigimin, mai class ino class 8 ine aganata. Hai sala. Mai class-ko, maiko, first ma, second ma, third ma iko aganba dalora. First class, first division ine aganata. Indakemungna, pante sokahora, mai dakana, angni ripengtangna chittia. Iko aganoban ong·de binan siongnoani bunoaha. Angnade seja angni ripengtangna. Ia nomilara name poraia bang·jaemingna spelling name dake man·jaro. Indakemungna ka·sara ripengtang ine seamingro. NG dongja inona. Ka·sara RIPETANG ine sea. RIPETENG. RI-ara badine gama? Ra. PE-ara, TANG-ara. Ka·sara ripengtang ine seara, ka·sara ripettang ine ong·aikai. Ina ripenga kao nanga, nikkukan anga iko tip tip sinoanina. Kao nangjok. Garode indike dakaiaro. Ka·sara ripettang ine ong·aijokane. Indike mingna, angni ripeng samsa, chinga master training dongmitingo mai dakana. An·tangni palang samo Bikapara ine, BIKAPARA ine sejok. Da·ode anga iko kal·akjok. Ia P ge·sako digi kime dakatjok nora Bikarara ine ong·aijok. Ia loskora dakamjokne naia. Angkode teacher training dongmitingode master gimikan loskor dontokaia. Jensalo masterrangko meeting-na a·palo okamode, manderang iba ningjade, anga golpo aganonga ka·dinganiko node, ia loskor golpo ga·suengani masterrang ong·katgijagiparangba, hol uno ong·katbagnok. Dike golpo aganonga. Salsaka matchigimako sandianga, matchigimako salgni salgittam sandianga salsade cheng·kaleangjok. Uno anga nikjok. Mande goram ine seako. Ari? Mande goram, iming kenjok ane. Ja·ma norai norai P dongachim, P-ko kimite galjok. Mande gokram samingera, mande goram ine ong·aijok. Ina angade kenjok. Nigen, sia ong·jaode Garode bachiba bachiba kil·angaiaro. Nigen mande saksa lekka seatjok, ia bosturangko ra·babo niming baring, baba, jal·ik, rasin, kobi, kerot dakgiparangko seatjok. Bon·soto baringko seatachim. E dongjanora, BRING ine seataijok. Iara English ong·aijok. Bon·soto bring ra·babo ine naijok. Uijajok mande saksade. Baringko bring ine seajok. Da·ode bon·kame anga teacher ka·aniko aganatnajok. Teacher, angade teacher ka·enga. Bilsi 34-rang ong·aha angni teacher ka·a. Dike minga angade nike chibatgipasa donge mingna chepil ka·dilronga bi·sarangko. Angni bi·sarangde bang·a, angni skulode bi·sarang. Class ge·sang 70, 60 dake dongaia. Da·ode bisongko chepil ka·dilmitingo angade longpant-san saldona gualjokai. Longpant-san saldona gualora angni ade chola sikap dongajokona. Ia chola ku·tiara jaksio takta nakatjok. Longpant-san saldona gualgipa gita. Bi·sarangba ka·dinga, angaba jana gana ringmanosa longpant-sanko saldoa, jamone bi·sarangko manenga raksokade. Ia janako, jana gana ringmitingode ka·dingna man·ja. Namen alert ong·e ringna nanga. Ka·sike ringmani ong·ja ide. Nemingna, Johnny Reverend fine gamara, nemingna. Uni gimin jana gana ringmitingode, longpant gokkoba saldona niam dongja. Skirt gokkoba saldona niam dongja. Ina, ka·dingan pajajok bi·sarangara. Angni maneng tottata dakana. Ichide dosida an·tangan. Sangsara mai dakjokna. Bi·sarangko anga, ra ia blackboard-niko see ra·bo inenjok. Bi·sa saksa blackboard-niko nisimsimaia, N-ko sena nangode, AND-ko sena nangode, A-ko changsa niatgen, N-na changsa niatgen, D-na changsa niatgen. Blackboard-chiko nisimsimana ka·one mai bi·sako, no, ia me·chikko class 8-ni bi·sako janggilo gip dokatjok. Maidake blackboard-niko nisimsimaia, an·tangniko niboda. Da·ode angni dokatani ki·sangchi donggipa me·asa bi·sa, tik ong·asala an·tangniko nijani, natai hai. Da·ode giljaniko mingsa minggni aganata. Mande saksa giljani dilgaba gisiko nangbe Isol bi·engachim daneng. Bini gisiko nange Isolo bi·mitingo bi·sarangba dogep, dogep, dogep neme gru·jok gilja nok nuke dogepko. Benge mingna dogeprangba gep, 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 gep ine bilure katoa jamanora. Isolo bi·gipade Jisuni bimungo bi·aha dogep nai. Mande saksara mai dakana, dikon iade, dikon saksara kringe skengachim. Je manderangan Kristo Jisuko ra·chakaha, an·tangni jokatgipani ka·tongko ra·chakaha, uamang eternal life-ko man·gen ine skiachim. Eternal life-ko badine skijok? Jerangan Jisu Kristoko an·tangni ka·tongo jokatgipani ra·chakaha, uamang international life-ko man·gen ine skiaha. Gasugen, pamorangba international life-kode man·kujaenga. De, pilakkon mitela.